Into endiyaziyo uba elo jiji akasolo jiji ngokuphumela uyiqhaqhe yanye veggie akaseyiyo. Uthini na ngoku uVuyokazi Bethuna esixelela uba there is no way that uNosipho Cele useyi-virgin ezandleni zikaMpumelelo. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Siyayazi ke uMpumelelo wehlukene noVuyokazi kuba esithi ufuna ukwenza intombazana eyi-virgin umamkhulu. So uVuyokazi yena akazuba ngunkosikazi wokuqala. Wathi uVuyokazi soze kaloku ekubeni koba ndikunyamezele kangaka and then uzondixela uba kwawuthi gqi umntu omtsha ngoku umenze i-virgin. uMpumelelo ke unikezele izizathu ezininzi, akade anikezele esiyi-1 soba kutheni le nto ethatha i-virgin as a-first wife. Uqale wathi ngokuyayi-meeting yabazali uba uVuyokazi akamhlonipha, akamameli, wachaza into ezininzi wethu xa kufuna uqonda uba sithini na kanye isizathu sakhe. Kodwa ke waphinda waveza mva uba hayi uVuyokazi le nto engazumenza u-first wife it's because unabantu abadala, so ke ngoku uzawuthatha ke ngoku unkosikazi wokuqala for abantu abadala, so funeka abe yi-virgin and then owesibini ibe ngowakhe, owesithathu ibe ngokatatakhe. So uthi ke ngoku uVuyokazi kwidayari yakhe kwifinale yezingane zesithembu season 2 uba uMpumelelo ayikho le nto ayithethayo, inoba kudala wayiqhaqha lo virginity kaNosipho Cele. uNosipho ke khange waste exesha emveni koba idlalile le episode uVuyokazi eyithethile nto ayithethileyo, uye wahamba waya ku-Instagram stories zakhe wafaka ivideo yomntu lona imbonayo uhlekayo. Icaca ke ba uhleka laa nto ibithethwa ngaye bakusithiwa hayi akaseyo virgin kaloku yena. Abantu abaninzi ke ku-social media kudala beyithetha loo nto leyo, kodwa ke kude kwavakala neendaba zokuba uMpumelelo Mseleku ingathi akasekho kunye noNosipho ngoba abasalandelani on social media ku-Instagram. Now uNosipho Cele ebekhe wafaka i-Instagram story a week ago or about a week ago wachaza ngento yoba single, ngongathi like kumnandi uba single, into ezingolo hlobo. I think ebenikezela ihint yoba usingle ngoku akasekho kunye naye uMpumelelo. Ibingasabonwa ke phofu nangabantu le nto kaNosipho noMpumelelo ngoba uNosipho khangeleke ngumntana orayithi, usindisiwe, uyi-virgin, besimbone graduator, usesesikolweni uyafunda, and then uMpumelelo lo simaziyo uba ungutata wabantwana abathathu, ufuna uthatha amakhosikazi ayi-7. Lo mntana inoba yintoni le ingaka kuMpumelelo. So ngoku kuvakala ingathi behlukene kuba bengasalandelani. Andiyazi ke inoba uNosipho akazisoli nozisola ngoku njengoba sesiva noba kukho izifo zangaphantsi ezasulelanayo kwesi sithembu sama-girlfriend sikaMpumelelo. uNosipho ke khange simbone kakhulu, simbone nje kanye kwishow ngoku uMpumelelo bem-introducer kwii-siblings zakhe, khange aye nakwi-trip eSun City. Oko sasigqibele ngokuya uMpumelelo wayembonisa kuthi at the beginning of the season. Naku-Instagram asiboni ngathi soloko bekunye, but ke uNosipho uhlala esikolweni ke mhlambi yiloo nto leyo. uNosipho ke ukhangeleka njengomntana othulileyo, andiqondi uba uzawuthi come out atsho uba uhlukene okanye usekunye naye uMpumelelo. noMpumelelo ke ungulo ukwaziyo uthula angatsho uba kwenzeka ntoni. Umzekelo wehlukana noMpumelelo asiyazi uba yayintoni isizathu. So uVuyokazi naye ke umntu okwaziyo ulwimiza ungulo uphumileyo kwesi sithembu, so probably naye akayazi noba isizathu sithini, otherwise nguye umntu noVicky ebenosixela uba kwenzeke ntoni. Kodwa ke sawulinda sibone sive uba ithini kanye into. Khanikhe nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. uMamgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.